guys. Ternyata ada lampu lagi guys. Mau kemana guys? Ternyata supirku seorang anak kecil guys. Ayo guys, bawa ke balap lagi guys, bawa ke lomba. Ya. Nggak bisa guys. Ternyata menembak burungnya kabur guys. Dengan suara kepiting guys. Ya lampu lagi guys, tarikan guys. Wah. Aduh. Ayo guys. Ayo guys. Ayo guys. Kurang ajar, sentimen. Benar guys, sentimen dia. Guys. Ternyata di belakang ketinggalan guys. Kurang ajar melampu guys, melampu guys. Yo.
guys, balap guys. Ternyata juara satu mana guys, karena dia sendiri guys. Ternyata guys. Ya, ketinggalan sana guys. Bagus, tarikan lagi nanti guys. Ya, atas lagi guys, gas. Ya, kejar lagi guys, kejar. Ya, terus sampai di tempat guys. Ternyata agak susah berburu guys. Banyak tadi situ? Banyak. Itu kirang. Lagu. Yang di jalan tadi. Yes.
Nyungsep guys. Nyungsep guys. Wah, capek-capek berburu guys. Angkat itu mas, perburuannya mas. Angkat mas. Hari Sini, ini mas. dapat 3 guys. Ya, dapat guys. Wah, ini tadi setara ada 100 tapi sudah sebagian dijual di pasar guys. Ini yang dibawa pulang guys. Nggak dapat burung guys. Yang 100 ekor dijual guys. Guys, nyungsep guys. Seru juga guys. Seru juga anggur enggak seperti kita aku. Pegang. Ya ini guys. Nah, penembak jitu guys. Burung ini guys. Burung apa namanya ini? Kakak tuwek. Yang dijual ada 100 ekor tadi guys. Yang dijual. Dimakan cuma 1 guys. Ini panjangnya ada 1 meter guys. 1 meter ini guys. Kakek tahu. Ya saya rekam. Mantap ini guys. Kita Ji. Spot menembak. Bagaimana? Burung guys. 1 meter guys. Bagaimana? Mantap. Pokoknya jangan lupa subscribe channel saya Rangga 02. Oke. Mantap guys. Oke. Sudah?